Biar saya ambrol udah. Biar saya ambrol udah. Penyisian pembalap terlempar di posisi ke-7. Akhirnya mengalami trouble exit. Sampai doa 4 wajah para Indonesia. Saya karena di pertempuran Waduh. Tahu nih piye. Kita gerak kita. Wes aku dhewe aman ya Allah, alhamdulillah ya Allah. Piye? Ndiong bus lho. Bus. Dulu video deh. Tahu geroe. Adi dia semua. Engine ngambek, tidak bisa dipacu, mudah-mudahan bisa segera on lagi untuk engine 141. Jos.
Mas punya. Pause dulu, pause dulu. Wah, jebol. Wah, pecah mesinnya.